Lewis Rees drosti. Neu chymryd i yn fyr. Creifen yn ôl i Lewis Rees at y canol. Y peniad! A mae'n glanio Joe Evans er heibio'r nod. Dyna'r agosa. Mae naill un o'r llall i dod hyn yma. Ifan Not yn cychwyn allan o'r cefn. Hwlffordd yn ceisio adeiladu yn Rees wedi darllen hwnna. Price. Chydig o leo i flaen. Price yn ergydio. Not yn methu cael gafel arni. Yn ergyd ar y nod o leia. Wilson yn hyrddio ar tafliad at y canol. Emlyn Lewis am mynydd o beniad yn glir. Mewn nôl nawr gan Ricky Watts. Y flic ymlaen. Lawr i Dan Hawkins. A fyddol lefyd yn gwneud y well. A Brwtsesi a Wilson drosti. Wilson ar gic. Heibio'r nod. Nid yr hanner cyntaf gorau yma'r Gampws Cyncoed ac ergyd arall yn mynd heibio. 6 munud yr ail hanner di chwarae. Rees yr arwydd. Y gic gornel yn cael ei chrymanu mewn ar cyffyrddiad drosodd gan y golwr. Dyna'r cynnig gorau hyd yn hyn. Nad oedd ddim hyd yn ergyd. Watts yn lledu'r chwarae. Wilson yn cael ei herio gan Harry Owen. Tyrese Owen yn cynnig ei hun. O'r pasion slick, un cyffyrddiad, 2 gyffyrddiad. Wilson yn ergydio. Ergyd lipaid yn y diwedd. Ond pêl droed llawer gwell gan dîm Tony Pennock. Evans, y draed Rees yn troi'n hyfryd heibio i ddyn. Ar bas drwodd Craven ar ei hôl i. Chris Craven! Fe driodd e'r chip bach dros y golwr ifanc Ifan Not, 19 oed. Yn ddaflu le afal ar honna. McNamara yn ei gêm gyntaf Hwlffordd yn lledu'r chwarae i Wilson. Williams lower eilydd. Digonedd amser a lle i groesi y bel at y canol. Mae yna wthiad, mae yna gic o'r smotyn i'r ymwelwyr. Joe Evans i mewn ar Rees a Brwtsesi. Oedd y croesiad yn un da. A Brwtsesi'n mynd amdani, ond yn cael ei herio'n ormodol gan Evans. Whitmore yn erbyn Lang. Whitmore! Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Dyw hi heb bod yn gêm wych ar Gampws Cyncoed, ond Hwlffordd yn malio dim am hynny ar y blaen. Hawkins at y postyn pella. Sharp neis o'r honna, a Whitmore yn y cwrt yn methu cael gafel arni. Hwlffordd i colli'r 2 gêm ddetha, ond maen nhw ar y blaen yng Gampws Cyncoed. Wrth i'r gig gornel fynd at y postyn pella, a Tabon yn taro hi gyda'i ben glin dros y bar, o hwnna'n gyfle da. Emlyn Lewis. Yn cael McCarthy. Y 2 munud sy'n weddill yma ar Gampws Cyncoed. McCarthy i mewn at y canol. Y peniad i lawr, a mae Lewis Rees wedi rhwyddo. Mae'r myfyrwyr gyfartal. Lewis Rees yn sgorio ei gol gyntaf tymor hwn. Y peniad i lawr gan Skiverton, a Rees yn taflu gorff at honna i sgorio. Da ni wedi chwarae dros y 90 munud. Y cyffyrddiad ymlaen gan Samson i lwybr Chubb. Chubb yn disgyn, a McNamara'n ildio gic o'r smotyn. Ac o bosib yn ildio'r pwyntiau hefyd. Mor fler gan McNamara. Rees yn erbyn Not. Rees, Not yn ei harbed i! Y golwr 19 oed yn atal Lewis Rees. Ac ydi wedi achub pwynt i dîm Tony Pennock.